Pemirsa ring tengah ngelimbak nyani penyakit mulut dan kuku PMK majang ternak ring mekata genah Dura Bali kantos mangken Kabupaten Tabanan durung nambenin kasus kadi inucap. Nanging pemerintah Kabupaten Tabanan ngelintangin Dinas Pertanian sampun mataki-taki dawuk mangkin. Kepala Bidang Peternakan dan Kesehatan Hewan Kabupaten Tabanan, Dr. Hewan Gede Eka Parta Ariana Mausang, kantos mangkin durung kepanggih laporan indik kasus PMK ternak duen krame. Duaning asapunike paikatan dane sampun metakitaki melarapan nyiagayang mekatah pangupaya. Pidabdab sanek laksanayang anutin surat nomor B.33-524-27008-PKH Distan Pangan tanggal 6 Mei 2022 sane kemedalang oleh Dinas Ketahanan Pangan Provinsi Bali. Dagingnyane ngelingang pemerintah daerah ngelintangin dinas sane mepaiketan mangdane nincapang rasa waspada ring penyungkan ternak sane sampun ngelimbak dawek pengawit bulan puniki. PMK inggih punika pinyungkan infeksi virus akut dahat ngelalahin kuku ternak, mekadi sampi, kebo, domba, bawi, miwah sanilianan sekadi unta, bison, antelop, menjangan, jerapah, saha gajah. Penglalahnyane saya nincap ngelintangin pantaraning ternak miwah produk, utamanyane ring pengadolan ternak inggian pantaraning negara wiaden provinsi miwah kabupaten kota. Ritepengan mangkin risiko penglalah PMK ketarkayang sidang limbak ring wewidangan Kabupaten Tabanan. Ngenenin indika inucap paiketan dani sampun saya nincapang panureksan lalu lintas ternak, produk ternak napi malih saking wewidangan sane pinakegena sumber pinyungkan inucap. Kaping kalih paiketan dani digelisang nampenin pinyungkan ternak, melarapan ngelaksanayang isolasi ternak, sane sampun keni pinyungkan, wiaden sane katarkayang keni pinyungkan. Antuk selanturnyane kemargiang komunikasi informasi dan edukasi KIE, saha nincapang rasa eling krama ring panglimak pinyungkan ternak punike, kawawain antuk nenggepang prinsip-prinsip biosecurity ring sajroning unit usaha. Pet Prade kepanggih ternak madue ceciren PMK, mangdane digelis ngisolasi ternak, ngedohang sarang ternak sane kantun sehat, mangdane pengelola PMK sidek kapertenin ngawit saking baga kecamatan. Pengelola PMK kedadosang pakibah majang Kabupaten Tabanan, santukan akeh pisan populasi ternak ring Kabupaten punike. Kauningin rahu mangkin kuentenan populasi ternak sampi muani miwaluh, langkungan seket talian ukud, akehan wenten ring kecamatan Baturiti. Populasi kambing wenten langkungan si ukud, akehan ring kecamatan Pupuan. Raris populasi bawi langkungan kali likur talian ukud, miwah kebo seket sia ukud. Manik bisnis Bali nguningayang.